Jolai ik tha laso ok ko-an kethe di. Lapen ador ta lason thotlo kethe. Kopai le dote cholongji ok kethe pu hedi. So ok kethe bai cholonglo, kaprek bai chini dala hedi. Lapen ok kangthani han nopak kangso loklo. Lapen lapu abangke bi-ok abang than ik bomlo. Daksi do-an abi-ok ta pangrum etlo. Lapen non bai kecho-i aporlo. Lapen so birik chani theklonglo ma nanglitum. So hello everyone, welcome back to my another vlogs. So pini ke neli nanglitum aphan prosad kecho pensi nangpangcheng ponjo video abang. Lake Durga Puja bhog kepidun aprosad hedi. Lapen nanglitum bhog pidun ma pidunde ma neliphan comment along nangthan ik tha. Lapen lake narikol phinu lapen thesere anlo. La chodet lang, ladak si pi akam ai klem ik ta klempo. Lapen non abangke neli ok kangthani aphan hedi nopak lahai karso loklo. Arloso atum karso nopak ke rere pusi pupu. Bonsita arso detlo jo. Ok kangthanji aphan pulo. Lapen pu abangke bi-ok ingthan bomlo. Mane hanve pidun pi al hedi puja ahut, lasi non laso hanve a-ok abang ingthan ik bomlo. Pen neli abangke ako la aphek lahai sapha thailo, la sapha tang-et si ako aphek abang la purot ingthan thu neli hedi. Lapen a-ok aphek so angthin angphor la do-an ta hedi elong vetsi ingthan pen ingthan etlo. Pen pu vo atum ta nai chodun loklo, la dok ariso dhoi kevar pon lap hedi nai chodun loklo vo atum ta. Neli la kasapha batai thom phli soselo kasapha hedi. Lapen la do-an a-ok ta neli ladak van ik laplo. La non a-ok ke-ong hedi. Hanve jonni kepidun amatsi la a-ok lo. Ingthan tang laplo. Anke labangke pherklung. Pherklung ta kapaso si selam ponpo pulo. Rot nilo lata. Lapen labangke hanserong, main ke hanserong dovek nangpo party ahut ke. Ok lahai cholo pulote thorset ekta birik sodak recipe do nai mati di. Lalo, thang abangke, ke lake pherklung, lake bi-ok lo. Pen kosonson si ketun pon-ik ma mo neli paklang pon-ikpo, nanglitum video kecheng pen kejut an nanglangdun iknoi. Lapen labangke neli pamo kangthan abi-ok aphek abang lo. Adap aphrangsi ingthan det mati di, amatsi freezer lo bikok amat lang-ik thayo. Borop cheplang detlo, labangke akeng. Laphai lo hedi, borop cheplang laplo. Lapen jo lang-ik tha, labangke ako kaprek lo, lake ok kethe nupi pu a-ok hedi. La ening atum si kevan kethe lang-ik tha. Lapen ador ta lake la-an lo, ador ta suri thu an lo hedi, ador keso. Lapen laso ok la-an kethe, ador ko-an lo nanglitum neliphan comment along nangthan ik tha di. Neli ke chinilo, bonsita nanglitum aphan guess ik tha pu ya lo. Ador keso, lapen ok ta kethe lang-ik tha. Photo alongsi jiso pen nang nanglo, a-ok pangthepik an. Lapen non abangke neli tun ponpo ladak bi-ok abang, ajo apor abang lo non abangke tun pon-etpo pulo. Do-an a-ok ketun et-e, la adha lo. Lapen la arsun kelok, arsun ke-er, bok bok, arsun anso ketok tang, lake mosola ke mix tang. Do-an ta elong vesi pangrum etlo. Lapen pini ke theng alongsi tun ponji pu ya le hedi. Mane sok, gas along ke ame komre titi mati di. Soka along pulote ili ning hang aling tun longlong amatsi ladaksi tun ponpo pulo. Lapen ahan aphu ta thepik mati di. Lapen arklok tet nangji. Arklok tet te pulote han itum ning samsede titi ke hedi. Amatsi arklok tet nangji pulo han aphu ta the-o. Amatsi ladak soka alongsi, theng soka along abangsi tun pon thulo hedi. Lapen lapu abang tun pon thulo pamo alang ok lo. Bhari kerehi, bhari soka alongsi tun ponlo, arklok tetlo jo lang-ik tha. Ke-up si selam pon. Lapen ako lapu thu abangke ening atum kevan thu phak ok kephi hedi. Bhari kethan kethep pusi phi tanlo jo lang-ik tha. Kangthan loklo hem asor abangke hedi. Lapen chomesen a-ok ta hedi. Ingti sop dokjoklo, chomesenlo. Jo lang-ik tha. Athan kethe bhari la men etlo, arlo ta men laplo. Chomesen. Ingti tharmit mosola patip et ma hedi. Lasonsi kephi. Amatsi dokjoklo, chota chomesenlo. Pen thank you ning nangtum kevanpo hedi. Lapen ako lata ningtumsi kevanlo, momos party, amat ke momos chothulang pulo. Lapen konat pen kevan ne momo hedi chomepik an. kevan ni Diphu pensi vanlo he. Pen la osomar atum a-group along ta momo nangkethonlo. Ladaksi angton dolaplo, kachelem rintilo hedi. Phone kelang atum langlo, game pathu do pathulo, kejui atum juilo. Like tha. La kebi atum abangke ke dak gari angsong alongsi ening abang pangni lun ma kekan loklo labangke. La angkur ta kejui dun loklo daksi. Lapen hem athengno along abang program dobom mati di, amatsi lun abang rot konglo. Neli ase abang pave-ikdetlo hedi. Lapen non abangke finally han men laplo. To-an ahan ta kopi pisi netum ketun pon ma, amen thailo. Lapen kechui aphan ta kangni rintilo. Lapen laso birik chutney lang-ik tha. La color theklong-ik bo. Sota sodak lapen chota chomepik an chomesen. Lapen netum abangke dak hong barenda along abangsi hedi, ingni phronglo, ingni atum pen, ning atum pen. Lapen kopi pi aphan si itum pamala ne paklang ponpo, lake dali, lake pherklung pen bokbok kepeso, anke labangke squash pen vo-ok, local avo hedi, anke labang ako hanserong, like tha. Kipu-an ta ingkoi jang la hanserong aphan ke, lake lang-ok ke-up alanglo. Jo lang-iknon, lahelo alang-ok ke. Gorom gorom lang, athe nonsi kerung lang mati di, bar ke lake anlo. Lapen labangke Arnam aprosad bi-oklo, like tha. Pen dolang lake bi-ok akeng aphek dali pensi neli keselam pon. Lasi ado-an ta neli paklang pon-iklo, lapen lang-iknon, lahelo lang-ok abangke jo. Oh, sar lamthe pupu mati di, kopai le dote cholongji ok kethe pu hedi. So, netum abangke kaprek abang pudamdetlo, sita lang-ok akethe abangke cholongchitlo pulo. Borali ok ason hedi, ok abangke angsi do, ok cheborhet cheborhetlo. Lapen chota chomesen. Son adhok ok ke angnim dohik titi dodo mati di, lake ave ok kethe puta chomesenlo. Lapen non dak osomar atum pen a-group hong barenda alongsi kangni rintilo hedi. Lapen pinso atum abangke hong chetai along abangsi kecho rintilo. Kaprek jat ta ave he, sita puja ahut Arnam aprosad do pu amatsi donrap chehanglo, lasi kecho rintilo. Lapen lapu hem athengno atum abangke program dobom theklonglo bo, light ta nangturphlaklo jo. Lam le chingki ta charjulonglelo. La lun asesi nangthakdet titilo hedi. Pen hem asor abang ta phone pen, alang phone pen video korilo. Lapen lang-iknon jo, non abangke nelitum kecho-ikpo pulo. Ason tan ta neli nanglitum aphan nangche-share pon-ikver titi amatsi, lata asapso clip korisi neli nanglitum aphan nangche-share pon-iklo. Puja ahut bhog kepidun aprosad apot la donrap chehangsi inut banghini aphan chehanglo hedi, amatsi lasi cholin phruilo. Ke netum abangke ladak hongsi kecho rintilo jo, osomar pen jat pen. Ahok ahan abangke kolo abang tong kecho mene, kechono ne chinine pinlo, athe mix lo mati di, ana thang ke-ong mix lo amatsi chomare cholo. Lapen Serdihun Rupsili atum ta kecholo, lapen Tina Tali atum ta kecholo, la than video along paklangkledetlo. Lapen non abangke an chotang ajat aphi kove bithi kecho-ikpo. Athe an chotang aphi lo pulote kove bithi chomeme mati di. Lasi cho-ikpo. Lapen nanglitum choma choche ma neliphan comment along nangthan-ik tha. Labangke pan masala, lata chodunpo pulo. Lapen pini video ta daksi ington.